Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты тыххӕй нӕ республикӕйы дӕр байгом кодтой дыууӕ ӕвзарӕн хайады. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ам дӕр ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты архайдтой 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты райсомы фараст сахатыл. Сӕ хъӕлӕс раттынмӕ ӕрбацыдысты канд Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма районты минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны минӕварадмӕ ссыдысты Кировы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕй. Тасмӕ ӕртиссӕзӕм участок у махӕн. Мӕнӕ вибортӕ тынг сӕм нӕ нарушение ӕппындӕр ницы. Алцыдӕр ӕрцыд дзӕбӕх. Алы партийӕ дӕр представительтӕ ӕмӕ наблюдательтӕ мӕнӕ нӕма замечание никӕй уыдысты нӕм ӕндӕр ам горӕтӕй дӕр депутаттӕ дӕр уыдысты. Мӕскуыйӕ дӕр. Уыдон дӕр нӕм бакастысты, алцыдӕр уыди рӕстӕгмӕ дзӕбӕх. Нӕ рӕдыд мӕнӕ. Абон у дынджыр бӕрӕгбон Южный Осетийы сӕвынч вибертӕ. Ма алы адӕймаг дӕр хъуамӕ радта йӕ хъӕлӕс. Ӕмӕ цӕмӕй ирон адӕмӕн сӕ сӕрд фӕрӕсугъддӕр уа ӕмӕ хуыздӕр уавӕрты уой. Ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр и хӕс ӕмӕ йӕ хъӕлӕс хъуамӕ радта.